Bapak Ketua Desa lagi, luar biasa. Na domma mambere panorang sonai homa ianan hubanta partongahan rumah tangga sektor tolu. Na paduahon ibagas hanami tata ibadatta pakon na ambil bagian borngin on. Na parlobei votum na ibobanhon si Ama Serani Saragi. Na paduahon ibasahon, ai ma terambil dari 1 Korintus 10 ayat 18 das 26, ibobanhon paragenda. Na patoluhon khotbah na ibobanhon Bapak Pendeta Devi Pendeta Purba. Na paopathon tonggo pangapition, iboban hanami bani Sintua Febri Saragi, inang desa. Na palimahon tonggo suhut, na paonomhon galangan dan penutup. Sonari ibere hanami ma panorang bani keluarga di Saragi Burgesang, laho padaskon poin utama na bani tonggo. Shalom, selamat malam untuk kita semuanya. Puji dan syukur kepada Tuhan, untuk rumah ini kembali dipakai untuk partonggoan. Dengan segala pergumulan, karena ini juga sudah yang kedua, rasa syukur juga tempat partonggoan yang kedua di tahun ini, banyak sponsor. Banyak sponsor, dan mungkin saya nggak sebut satu persatu orangnya. Biarlah Tuhan yang membalas setiap kebaikan keluarga, jemaat yang boleh memberi di partonggoan pada malam hari ini. Untuk menjadi pokok doa, berdoa untuk kesehatan ayah Dita dalam proses, kemarin sempat berapa lama sakit dan mungkin sekarang juga masih sakit, tapi ya mau nggak mau tetap beraktivitas seperti biasa. Untuk diabetesnya sudah mulai berkurang dari 11 akhirnya jadi 7. Berdoa juga terus untuk itu supaya tetap rutin mengkonsumsi obat. Kemudian yang terakhir, sakitnya itu pengapuran di pinggang, mungkin karena pengaruh kondisi pekerjaan. Pekerjaan kan membuat harus apa sih, ngangkat-ngangkat memang beban berat. Jadi itu yang membuat sakitnya juga ya agak-agak susah untuk total sembuh. Tapi ya berdoalah untuk biar makanan, minuman, obat yang dikonsumsi juga terus boleh menjadi apa, kekuatan untuk dapat beraktivitas dengan baik. Dan itu berdoa juga untuk Dita yang seminggu ini sakit, mulai Senin sore kemarin dia sakit, akhirnya harusnya hari ini dia mau konsultasi dengan dosennya, tapi tiba-tiba dalam kesendiriannya tadi pagi dia mau ke kampus, tapi dia muntah, dia pusing, ya, akhirnya nggak bisa ke kampus, nggak bisa konsultasi. Ya, bersyukurnya dosennya mau via online untuk konsultasi skripsinya. Ya, berdoalah untuk pemulihan kesehatannya supaya cepat pulih sehingga dapat mengerjakan skripsinya. Dua, kemudian berdoa juga untuk Nesa, untuk tempat magangnya di semester depan sudah diajukan ke tempat magang PLN yang sekitar dekat kosnya. Jadi berdoa semoga dapat direalisasikan supaya dalam masa magang semester depan juga diberi kesempatan untuk sambil skripsi. Makanya dia memilih untuk di Jakarta akhirnya untuk magangnya. Ya, berdoa untuk Opung juga yang ada di Medan, ya, dalam kesendiriannya juga tetap apa, merasakan sukacita dalam pemeliharaan Tuhan. Terima kasih. Ya, hubani hita na hadir borngin on, na adong do na sihol sitonggonta, asa ibotohon hita ibagas tonggonta. Ya, lansia, mungkin tonggonta ibadah hari Minggu, tapi waktu dua, ada na legan? Oya, retret ni maboso matundu. Ya, irangkum pandoa sabahat ma. Sonari, sonari masuk ma hita ibagas votum. Nats Introitus banta borngin on ibuat humbani Pasalmen 106 bagian A. Sonari masuk ma hita bani ibadah. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitopa ampa Tonduy Napansing. Langit pakon tanoh on. Amin. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata ni sagala naibata, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen saraksi halongangan banggal, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaron, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata ni surga, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami do, Ham do na mangojur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoranMu. Halani ai, sai maidop ma uhurMu hubannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, ijalo Ham hanami. Amen. Sonari, doding ma hita doding puji-pujian humbani doding Haleluya, nomor 306, ayat 1 das hubani ayat 3. 306, ayat 1 das hubani ayat 3. Huanegakkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rumpei tongon, ampa simada tinobusni, na pinabayun ni TonduyNi. Marbega-bega mandoding Ham, mamuji Jesus Parholongni. Marbega-bega mandoding Ham, mamuji Jesus Parholongni. Ondos ganupan na dear in, pasu-pasu ni na markuria, songon Songon doding ni malekat i, holong ma hita tapakkon marhela-hela mandoding an, mamuji Jesus Parholong i, marhela-hela mandoding an, mamuji Jesus Parholong i. Sai huondoskon ma diringkon ibagas tuas tongah uhurhon, mangalo-alo parrodingni, gok bai holong ni do goluhki. Marhela-hela mandoding an, mamuji Jesus Parholong i, marhela-hela mandoding an, mamuji Jesus Parholong i. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Parambilan 1 ayat 12, Parambilan 50 ayat 7 das hubani 15. Dengan perikop persembahan na sintong. Tangihon ma, ale bangsangku, ase marsahap ahu. Ale Israel, sihol saksihononku do bannima, Naibata, Naibatamu do ahu. Sedo halani galangan sisayotonmu ase hupansing ho, galangan situtungon tongtong do i lobeihu. Seng porlu buatonku lombu hun rumahmu, atap hambing tunggal humbani harang ni pinahanmu. Ahu do simada binatang na i harangan, pinahan na baribu-ribu na adong i atas dolog. Hutanda do sagala manuk-manuk na i awang-awang, anjaha saguru bangku do sagala na manggulmit i talun. Porini pe loheian ahu, seng pala hatahononku hubam, ai gok bangku do dunia on ampa sagala isini. Mintor panganonku ma nani daging ni lombu jonggi, atap inumonku ma daroh ni hambing tunggal? Galangkon ma bagah ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Anjaha dilo ma ahu bani ari hasosakan, ase hupaluah ho, anjaha ipuji ho ahu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha marimbagaskonsi. Amen. Sihol manangar ambilan borngin on, na iboban Bapak Pendeta Rizky Purba. Paima itangar hita hata ni Naibata, mandoding ma lobei hita humbani doding Haleluya nomor 8 ayat 1 das hubani ayat 3. Nomor 8 ayat 1 das hubani ayat 3. O Jesus, hasoman-Mi hanami haganup. Pasada uhurnami, ase torang ganup. Seng boi dalanonnami, salah ganak dorsam. Domma hasomanami, tonang age hujan. Ayat 10. Sai Ham hasomannami, ase ganup joreng, ganup parmusunami, mangunduk talup be. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami na i surga, jaloon nami ma hata hagoluhan, hata panorang bani partonggoan nami bani panorang on, ase holong ma atei-Mu, urupi Ham hanami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, boi ijalo, iarusi, tarlobih boi holi horjahon hanami domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Idop ma Ham Bapa. Amin. Horas ma hubanta, masih sama mic. Tes. Horas. Buka hita ma Bibelta bani 1 Korint bindu 10. 1 Korint bindu 10 ayat 18 das hubani ayat 26. Ya, halani model hidup na sonari, ase baca hita ma secara responsoria. Domma dapot, Bapak Imam? 1 Korint 10. 1 Korint bindu 10, ayat 18 das hubani ayat 26. Ya, jadi biar baca hita ma hata ni Tuhan on ibagas na marresponsoria, buka hita ma songon ma hata ni Tuhanta, judulni Lumba-lumba ase ulang marnaibata na legan. Tonggor nasiam ma Israel mangihutkon pardagingan. Helang gabe marpardomuan do sidea, na mangan humbani galangan ai ampa anjap-anjap ai? Aha do na huhatahon? Na marnidok do buei na ginalangkon, atap na margogoh do sisombah-sombahon? Ai lang ginalangkon ni sidea ai. Bani tonduy na jahat do igalangkon sidea ai, sedo bani Naibata. Tapi seng dear uhurhu saor nasiam bani tonduy na jahat. Seng tarbahen nasiam minum humbani panginumon ni Tuhan in, sonai homa humbani panginuman ni tonduy na jahat. Seng tarbahen nasiam marlobei humbani meja ni Tuhan in, sonai homa humbani meja ni tonduy na jahat. Puhoonta ma simburu ni Tuhan in, ai gogohan do hita humbani. Haganup do boi, tapi lang haganup marguna. Haganup do boi, tapi lang haganup madearhon. Ulang ma marsisarihon na bani dirini be, tapi na bani hasoman ma. Pangan nasiam ma haganup na jinual i pajahulei, ulang ma laho martimbang-timbang halani panggora ni uhur in. Ai gok bani Tuhan in do tanoh on ampa isini. Amen. Ijai ma dasni, torih hita lobei, nongkan ni ai, ayat parpudi bani ambilanta on, ai gok bani Tuhan in do tanoh on ampa isini, on ma na gabe hatahonon topik atau temanta bani panorang on, bahwa bumi dan segala isinya adalah ciptaan Tuhan. Dan mari kita agak sedikit mundur jauh ke belakang, ase boi hita bagas mangarusi temanta on bahwa bumi dan segala isinya adalah ciptaan Tuhan. Tentu harus kita mulai, Bapa Inang na maposo, pangarusion on marhitehon cerita penciptaan. Bani cerita penciptaan, kitab Kejadian ai memang disampaikan bahwa bumi ini belum ada, hanya Tuhan atau Allah yang ada. Dan kemudian itompa Naibata ma, iarusi hita do ai, marhitehon panompaon, Allah membutuhkan waktu 6 hari untuk menciptakan segala dunia ini. Pakon haganupan isini. Dan mari kita perhatikan, Bapa Inang, anggo cermat ibasa hita narasi cerita penciptaan itu, selalu ada komentar dengan kata-kata bahwa sungguh ciptaan Allah itu adalah baik. Nah, on ma horja ni Naibata. Itompa Naibata haganupan na dong i tanoh on dalam keadaan baik. Dan keadaan baik on menjadi amat baik ketika Allah menciptakan manusia. Jadi agak berbeda do. Ketika Tuhan menciptakan tumbuh-tumbuhan, binatang, alam semesta ini, maka ciptaan Tuhan itu dikatakan baik. Tetapi ketika Allah sudah menciptakan manusia, ciptaan itu dikatakan amat baik. On ma na mambedahon hita pakon ciptaan na legan, bahwa manusia itu disebutkan ciptaan yang sempurna dan amat baik. On ma horja ni Naibata. Inilah pekerjaan Tuhan di dalam penciptaan, bahwa apapun yang diperbuat Allah itu dalam pekerjaannya adalah baik dan amat baik. Sangat berbeda misalnya dengan apa yang dilakukan oleh manusia, tene. Age das bani panorang on. Apa yang dilakukan manusia dari dulu sampai sekarang itu selalu mengarah atau banyak mengarah kepada ketidakbaikan. Ai do na boi idah hita na masa-na masa eksploitasi alam, adong domma yakin do adong itongtong hita kan, film pesta babi ai kan? Adong film pesta babi, intini menceritakan bagaimana sekarang alam di tanah Papua dieksploitasi. Hutan-hutan, hatahonon tropis dibabat, diganti dengan tanaman-tanaman. Nah, tanaman apa? Tanaman tebu, pakon na legan-na legan. Itulah perbuatan manusia, selalu serakah, selalu rakus, dan yang terakhir, berita na das hubanta, itu kan sebenarnya miris kita ya. Itangkap ma nini pemimpin salah satu lembaga i negaranta on. Aha na sihol ipadas ijai, bahwa seperti itulah manusia. Segala apa yang dia pikirkan, apa yang dia lakukan, selalu mengarah kepada kerusakan. Tetapi Allah kita tidak. Apa yang Dia ciptakan itu baik dan amat baik. Tetapi memang ciptaan yang baik dan amat baik ini menjadi tidak baik tingki masuk ma jolma hubani dosa. Dan on ma mambahen na lang dear. Inilah membuat ketidakbaikan dalam sejarah kehidupanta bani panorang on. Secara khusus kali, mari kita lihat bagaimana ketidakbaikan itu disampaikan dalam masalah yang ada di jemaat Korintus dalam teks kita. Anggo nongkan ai kita sudah mengamenkan bahwa ciptaan Allah itu baik dan amat baik, tapi dalam praktek kehidupan jemaat Korintus, mereka membuat pekerjaan Allah itu seolah-olah tidak baik. Dengan apa? Dengan ada berbagai sikap pro kontra di antara mereka tentang boleh atau tidak boleh memakan persembahan yang sudah dipersembahkan kepada berhala. Nah, halani ai pabagas hita ma hata on, marhitehon mulak lobei hita nongkan ai bani ayat 18. Jadi Paulus menggunakan pengalaman sejarah yang dialami oleh bangsa Israel. Apa pesan dari pengalaman ini? Kira-kira seperti ini. Bapa Inang na maposo, kita tahu ya, bahwa salah satu perbuatan besar Tuhan yang baik dalam sejarah bangsa Israel adalah membebaskan mereka dari perbudakan di Mesir. Mereka menerima berkat Tuhan yang luar biasa. Tetapi pertanyaannya, seperti kita tahu, apakah semua bangsa Israel yang diselamatkan itu pada akhirnya akan masuk ke tanah perjanjian? Hita mangkatahon tidak, hanya Kaleb dan Yosua lah yang masuk ke tanah perjanjian. Dan sisanya di mana? Sisanya itu dihukum oleh Tuhan. Halani ai, Mereka sudah diselamatkan, toreh hita narasini, mereka sudah diselamatkan dari Mesir, dibebaskan dari Mesir, tapi mereka yang diselamatkan ini akhirnya dihukum. Kan ada kan? Mereka diselamatkan, tetapi pada akhirnya mereka dihukum. Mase boi terjadi sonai? Halani memang keselamatan itu tidak serta-merta membawa kesempurnaan di dalam keselamatan yang Tuhan berikan. Dos do songon hita ai kan, ada kan? Kita sudah diselamatkan, tetapi keselamatan kita itu, haluahon na domma dos hubanta ai, anggo ihorjahon hita do homa hagigi ni Tuhan humada, berpengaruh do ai homa bani haluahon na domma ijalo hita. Kita juga akan dihukum ketika kita melakukan satu perbuatan dosa. Ai do na sihol ipadas bani ayat na parlobei on. Bangsa Israel itu mereka diselamatkan, tetapi mereka yang diselamatkan ini juga menjadi bangsa yang dihukum. Ai aha ma gat ni hatahonon kesalahan dosa ni sidea? Bani ayat 18 das hubani ayat 20, salah satu dosa mereka adalah mereka menduakan Tuhan, mereka menyembah Allah selain daripada Allah Israel, na domma paluahkon sidea humbani perbudakan Mesir. Dan anggo domma sonai, apakah yang terjadi? Adong ijon isobutkon bani ayat 20, bahwa orang yang menyembah Allah di luar dari bangsa, di luar dari Allah Israel, ijon isobutkon domma saor. Domma saor. Makanya ijon si Paulus mangkatahon, lang dear nini uhur ni kuria Korin ai, saor pakon tonduy na jahat ai. Mase isobutkon saor? Halani halak na marsombah naibata na legan, doskon do ai saor pakon sisombahon ni sidea ai. Ai ma ijon na isobutkon apostel Paulus. Halani ai Paulus mambere podah supaya jemaat di Korintus itu adalah orang-orang yang menyembah Tuhan. Tetapi persoalannya sonon. On ma terjadi persoalan di jemaat Korin. On boi holi ibalosi nasiam marhiteihon balosta riap. Kira-kira sonon ma na terjadi di jemaat Korin. Bapak Inang, di jemaat Korin itu terjadi salah satu praktek, praktek mempersembahkan daging kepada kuil-kuil. Di Korintus itu banyak kuil-kuil. Karena memang Korintus itu kota yang maju, kota budaya, kota politik, di mana hatahonon kondisi kota ini campur baur. Dan di kota Korin banyak berdiri kuil-kuil yang dipergunakan untuk menyembah Allah selain daripada Allah Israel. Nah, sungkun-sungkun ni dan praktek panggalangon ni sidea yaitu dengan memberikan daging, memberikan daging hubani kuil-kuil naibata ni sidea ai. Masalahni, daging yang sudah dipersembahkan tadi kepada dewa-dewa mereka ini diambil kembali, kemudian dijual di pasar Korintus. Dan kita orang yang percaya diperhadapkan, kita kan tidak tahu ini, yang mana daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala, yang mana daging yang belum dipersembahkan kepada berhala. Sungkun-sungkun ni. Bolehkah memakan daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala? Aha ma balosta? Boi do ipangan hita ai, domma igalangkon sidea hubani sisombahon ni sidea. Ijual ma ai hu pasar. Roh hita, iboli hita ma ai. Lang ibotoh hita, na domma igalangkon do ai hubani naibata ni sidea. Sungkun-sungkun ni, boi do ipangan hita ai? Boleh. Oh? Boi do tene, Pak. Oke. Dong mangkatahon na lang boi, ada menyatakan tidak boleh dimakan. Nah, kita ambillah ibagas hurufta, dong mangkatahon boi, dong homa mangkatahon lang. Dan Bapak Inang, ketika satu menyatakan bisa, satu lagi menyatakan tidak, apa yang terjadi? Anggo ibagas rumah tangga ma, misalnya kan, sada mangkatahon hu kehen, sada mangkatahon hu luan, aha ma na terjadi? Oh, partinggilan, paringoran, kan ada kan? Sada mangkatahon, eta ham partonggoan nini. Sada mangkatahon, lang pala partonggoan nini. Kan ra do partinggilan sonai kan? Ra do sonai partinggilan da. Na sada mangkatahon boli hita ma on nini. Sada nari mangkatahon lang pala iboli ai nini. Jadi ketika terjadi hal-hal na sonai ai, maka kita harus hati-hati, waspada, akan ada pertengkaran yang mengarah kepada perpecahan. Di jemaat Korin juga sonai. Deba mangkatahon boi. Dengan argumen, dengan pendapat mangkatahon, sebenarni da, pori pe igalangkon nongkan ia galangan hubani Naibata ni sidea ai. Ibagas haporsayaonta, ai lang adong Naibata na legan i tanoh on, selain daripada Naibata isombah hita. Kan ai do kan? Tidak ada Allah lain loh. Lang adong Naibata na legan i tanoh on. Hansi pe itahon sidea, Naibata ai Naibata ni sidea, hita mangkatahon, na marhaporsayaon on, banggalan do Naibatangku, bahkan mangkatahon lang adong Naibata ni sidea ai. On ma na mangkatahon boi, halani ai boi do ipangan. Na sada nari mangkatahon aha, lang boi ipangan. Halani anggo domma ipangan, na igalangkon hubani sisombahon ni sidea ai, domma saor be hita pakon galangan ni sidea ai, pakon Naibata ni sidea ai. Lang boi. Nah, halani ai aha ma prinsip na ibaen si Paulus bani teksta on? Torih hita ma lobei. Nah, bani ayat 23. Boi basa hita? On ma prinsip na laho marsaloseihon nongkan ai. Satu menyatakan bisa, satu lagi menyatakan tidak. Bagaimana prinsipnya? Roh ma nini si Paulus, haganup do boi. Artini aha? Boi do mangankon nongkan ai daging na domma isombahkon hubani Naibata ai. Haganup do boi. Ai aha na lang boi gakni? Haganup do boi. Tapi mari kita perhatikan, hidup ini bukan antara boi pakon lang. Adong dope na legan. Tapi aha ma? Haganup do marguna. Boi do boi, tapi marguna do ai? Dokkon ai. Adong dope alat penyaringni. Haganup do boi, tapi huma lang haganup padearhon. Lang haganup padearhon. Nah, anggo songon on gabe sada singat-singat ma on hubanta bani goluhta on. Ternyata segala sesuatu halal nini bani bahasa Indonesia nai. Tetapi bukan segala sesuatu itu membangun. Segala sesuatu halal, tetapi lang haganupan ai boi padearhon goluhta on. Halani aha? Na mangkatahon boi, maningon iidah do huma halak na mangkatahon na lang boi. Ulang huma ngotot hita mangkatahon sonai. Maningon boi do ibagas toruh ni uhur hita mangkatahon, age itahon lang boi, lang hape. Artini aha? Adong ijai toruh ni uhur, adong ijai lumbang ni uhur. Anggo domma adong toruh ni uhur pakon lumbang ni uhur, lang be masa nongkan ai partinggilan, paringoran ai be. Halani aha? Semua orang sudah bertindak untuk kepentingan orang lain. Kan ai do disebutkan bani ayat na 24 on. Nah, on ma prinsip na paduahon. Ai do disebutkan, Bapa Inang, ulang ma marsisarihon na bani dirini be, tapi na bani hasoman ma. On ma kan? Anggo itahon ma sonon, ulang marsisarihon dirini be. Kan sada tantangan do on hubanta. Halani memang naluri kita, watak kita, karakter kita adalah marsisarihon na bani be. Anggo hinan adong do sada istilah, marsipature hutani be, kan ai do kan? Dear do ai dalam konteks mari pikirkan kampung kita masing-masing. Tetapi anggo dalam konteks on, ulang ma marsisarihon na bani dirini be. Au nongkan ai kan roh ma tuan rumah on. Pokut ma hutangar nongkan ai marsahap tuan rumah on. Jadi berkat ma pasu-pasu partonggoan on di rumah on. Olat ni ai tarperirik au pe. Karena ini yang kedua nih. Mase dong sonai. Dan banyak donatur nih. Ih, mase sonai. Halani memang jana pakundul au, memang adong do piga-piga memang. Ih, on mamboan on, on mamboan on. Ih, Ibagas uhurku, ai aha do ni na masa pasal partonggoan on, ningku kan, ai do kan? Ibagas uhurku sonai do da. Na lang adong do nani manjalo partonggoan i jaguni on, ningku. Ase pala sonai. Ai ibagas uhurku da. Tapi puri sonai ibagas uhurku ai, ternyata ulang marsisarihon na bani be nini. Ya. Kan ai do kan? Halani nongkan ai adong ma piga-piga nongkan ai na marsiurupan ai. Kan ai do kan marsiurupan. Dong mambere on, dong mambere on. Halani memang zaman sonari on, kondisi sonari on, ya anggo lang marsiurupan memang hita, ra do homa da lang jadi partonggoan. Lang jadi partonggoan. Tapi halani marsiurupan do hita bai panorang on, jadi ma partonggoan on. Kan ai do kan? Nah, berarti partonggoanta berikutni totap ma adong, kan ai do kan? Totap ma adong. Ulang das dong ma mangkatahon, lang jadi partonggoan, holi bingung ma pe tu sektorta on, kan ai do kan? Huja ma nani, huja ma nani. Halani aha? Ya, halani mungkin, ya, banyak pertimbangan lah. Halani lang pala sai mabiar uhurta manjalo anggo dong partonggoan, kan ai do kan? Age piga hali. Nah, laku ma sai sipanganon ai ma mambaen mabiar hita manjalo partonggoan, kan ai do kan? Anggo boi dope marsiurupan, tenger do uhur, semakin maju, semakin hangat do persekutuanta pasal partonggoanta on. Nah, ai do na imaksudkon si Paulus ijon, kan ai do kan? Ulang ma marsisarihon na bani dirini, tapi na bani hasoman. Halani ai toreh hita ma lobei. Nah, bani dua ayat na parpudi on. Aha ma hata ni si Paulus hubani kuria ai? Memang on ma hatahonon dasar teologis ni si Paulus. Anggo ia isungkun, boi do ipangan nongkan ai galangan na isombahkon hubani sisombahon ni sadi ai, aha ma ijon isebutkon bani ayat 5. Pangan nasiam ma haganup na jinual i pajak gulei, ipangan ma haganupan nini. Nah. Age pe na domma ipersembahkon ai hubani naibata-naibata ni sidea. Lang pala mabiar-biar hita halani keberatan-keberatan panggora ni uhur hatinurani. Aha ma dasarni? On ma ayat 26 on. Apakah dasar kita untuk menyatakan bahwa itu bisa kita lakukan? Ai gok bani Tuhan in do tanoh on ampa isini. Inilah alasannya, bahwa segala yang diciptakan di dunia ini dengan segala isinya itu adalah ciptaan Tuhan. Dan ketika berbicara tentang ciptaan Tuhan, ciptaan Tuhan songon nongkan i di awal ambilan on, baik dan sungguh amat baik. Halani ai, boi do haganupan ipangan. Tapi anggo daging nini, ulang ipangan. Boi do ganup nini, tapi marguna do ai nini kan. Nah, anggo hubani na asam urat, lang marguna, halani ai, ulang ma ipangan, kan ai do kan. Boi do ganup ipangan daging. Tapi padearhon do ai bani angkulanta on, kan kira-kira sonai do haganupan prinsipni. Kan ai do kan, Bapak? Nah, sonai do. Prinsipni laho mambaen sada-sada tumpuan, ijon sada kuria, ijon sada sektor partonggoanta on, ase boi dear haganupan. Ai ma prinsipni. Haganupan dunia on riap pakon isini itompa Naibata, tapi ibagas na manjalohon ai, maningon isarihon hita do halak na legan. Maningon idah do ma hita hubani halak na legan. Ulang ningon boi, tapi halani ai boi gabe batu partonsuan, batu sandungan kita kepada orang lain. Anggo sonai, tubuh ma parpinggiran, tubuh ma parposahan, janah ai ma homa na lang irosuhkon hata ni Tuhan bani panorang on. Amen. Martonggo ma hita. Bapa nami ni surga, diatei tupa ma sombah nami hu Bamu, bani hataMu na domma ondos hubannami mangajari hanami, bahwa haganupan aha na dong i tanoh on, tinompaMu do in, Bapa. Janah anggo tinompaMu in, na madear do haganupan in. Hansa memang ibagas na manjalohon, mangahapkon na madear in, ipangindohon Ham hubannami, ase boi hanami bersikap bijaksana. Ibagas na laho mambere sada-sada pilihan, mambere sada-sada pandangan pe ai, pasal aha na iputuskon hanami, na boi atap na lang boi bani goluh nami on. Tarima kasih ma Bapa, bani hataMu na domma ondos hubannami, sai totap ma hataMu in marianan, tading bani uhur pakon pingkiran nami. Das goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Tarima kasih ma bani pesan hata ni Naibata na dob ipadas. Sai totap ma ipasu-pasu Tuhan Jesus pelayanan ni Pak Pendeta Debbie Purba pakon keluargani. Kuria ni hinaholongan ni Tuhan Naibata, mandoding ma hita doding Haleluya 129, 129 ayat 1 das hubani ayat 3. Sai mandoding masuk ma tonggo pangapition. 129. Baik, kita bersatu di dalam doa. Bapa yang kami panggil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur, kami berterima kasih ya Tuhan, untuk segala kebaikan dan kemurahan-Mu yang boleh kami terima di dalam kehidupan kami, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Secara khusus kami bersyukur Tuhan, jemaat sektor 3 yang boleh hadir di partonggoan sektor ini bersama-sama boleh memberkati hati Tuhan lewat puji-pujian kami. Bahkan kami juga boleh diberkati oleh kebenaran firman-Mu. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur Kalau kami boleh mengenal dan menyembah Engkau sebagai Tuhan dan Allah kami, ajarlah kami ya Bapa untuk mengenal Engkau lebih dalam lagi, agar di dalam setiap kehidupan kami, kami boleh menjalani hidup seturut dengan kehendak-Mu, memahami, mengerti apa yang berhala dan tidak berhala, baik itu di dalam keluarga kami, baik itu di dalam pekerjaan kami, bahkan dalam pelayanan kami dan iman kami kepada-Mu. Terima kasih banyak ya Tuhan, untuk hamba-Mu Bapak Pendeta Devri Judika Purba yang boleh menjadi penyambung lidah Allah. Tuhan yang boleh memberkati pelayanan hamba-Mu ini Tuhan, yang boleh memberkati keluarganya, bahkan apa pun yang menjadi cita-cita mereka ya Bapa. Terpujilah nama Engkau Tuhan, pada malam hari ini kami bersama-sama mau bersyafaat, namun terlebih dahulu kami memohon ampun atas segala dosa pelanggaran kami, sehingga setiap doa yang kami panjatkan Tuhan boleh berkenan di hadapan-Mu. Kami mau bersyukur untuk keluarga tuan rumah yang boleh kami kasihi di tempat ini. Kami mendapati mereka di dalam keadaan sukacita. Kami mendapati mereka dalam keadaan sehat dan kuat. Itu semua karena kekuatan, pertolongan, bahkan kebaikan, kemurahan Tuhan yang boleh mengalir di dalam keluarga hamba-Mu di tempat ini. Biarlah ya Tuhan, Engkau yang boleh senantiasa terus memberkati keluarga di tempat ini, sehingga boleh menjadi berkat di mana pun mereka berada. Dan kami mau berdoa, Tuhan yang memberkati yang menjadi usaha pekerjaan bagi keluarga kami di tempat ini, biarlah semakin hari Tuhan yang boleh tambah-tambahkan sukacita di dalam mereka boleh menjalani tugas tanggung jawab di dalam usaha dan pekerjaan mereka. Begitu juga Tuhan, kami mau berdoa secara khusus untuk pemulihan Bapak Sintua D.N. Saragih, di mana beberapa waktu lalu mengalami sakit penyakit karena gula darah yang meningkat, karena pengeroposan, pengapuran di pinggang. Kami berdoa kepada-Mu ya Tuhan, sumber dari segala berkat dan pemulihan. Kiranya Tuhan yang boleh memberkati Bapak ini lewat obat-obatan yang dikonsumsi, lewat perawatan dari istri dan anak-anak yang mengasihi, bahkan lewat apa pun yang dimakan dan diminum, Tuhan memberkati agar itu boleh menjadi pemulihan secara totalitas bagi Bapak ini ya Tuhan, sehingga dapat bersukacita kembali melayani Tuhan lewat usaha pekerjaan, terlebih pelayanannya di tengah-tengah jemaat GKPS Pontianak ya Tuhan. Kami juga mau berdoa untuk Kak Dita di mana hari ini mengalami gangguan kesehatan ya Tuhan. Biarlah ya Bapa, Engkau Allah yang boleh menjamah bagian tubuhnya yang mengalami gangguan kesehatan. Tuhan yang boleh memberkati apa yang dimakan, diminum, lewat istirahatnya, agar semua itu boleh menjadi pemulihan juga buat Kak Dita. Sehingga rencana demi rencananya untuk menyelesaikan skripsi dan kuliahnya boleh berjalan dengan baik, mendapatkan semua yang dicita-citakannya Tuhan. Dan biarlah itu semua atas rencana dan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa, kami juga mau berdoa untuk Kak Nisha yang ada di luar kota menjalani perkuliahannya. Kami bersyukur, kami mendengar sudah mendapatkan tempat magang yang diinginkan. Biarlah ya Tuhan, Engkau Allah yang boleh senantiasa menjagai, melindungi Nisha di mana pun dia berada. Tuhan memberkati kesehatannya, Tuhan memberkati sekolahnya agar boleh selesai tepat waktu, dan Tuhan yang boleh mencukupkan untuk setiap kebutuhan, baik untuk sekolah dan kehidupan sehari-hari. Terima kasih Tuhan, Kau yang memberkati apa pun yang menjadi cita-cita bagi kedua anak di tengah-tengah keluarga hamba-Mu ini, Tuhan. Engkau yang boleh turut campur tangan dan memberkati, memberikan yang terbaik di dalam masa muda mereka. Terima kasih Tuhan, kami juga mau berdoa dan bersyukur untuk opung, orang tua kami di Medan, yang dalam kondisi lansianya, dia tetap bersukacita, dia tetap bersyukur, dia tetap melayani Engkau, Tuhan. Biarlah di dalam masa tuanya, dia boleh senantiasa dipenuhi dengan sukacita dan kebahagiaan. Bahkan Tuhan yang boleh memberkati seluruh anak, menantu, cucu yang dikasihi opung ini. Biarlah di masa tuanya juga, Tuhan, dia boleh tetap merasakan kesehatan yang datangnya daripada Engkau saja. Terima kasih Bapa, tak lupa juga kami mau berdoa untuk seluruh orang tua kami yang sudah lansia di sektor 3 ini. Kami berdoa kepada-Mu Tuhan, Tuhanlah yang boleh tambah-tambahkan kesehatan dan kekuatan, penghiburan, sukacita, agar di dalam masa tua mereka yang mengalami keterbatasan lewat kesehatan atau apa pun itu, pergumulan yang mereka hadapi, kerinduan yang belum mereka dapati, biarlah itu semua Tuhan, Engkau yang boleh memberikan sukacita, kekuatan, dan kebahagiaan di dalam masa tua mereka. Tuhan sembuhkan yang sakit, Tuhan pulihkan yang sedih. Terima kasih Bapa, terpujilah nama Engkau. Kami berdoa dan berbahagia, biarlah kiranya di ibadah-ibadah sektor, begitu juga ibadah-ibadah minggu, orang tua-orang tua kami ini tidak menjadikan keterbatasannya tidak beribadah, justru semakin lebih rajin lagi, semakin bersukacita lagi di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa, kami juga mau berdoa untuk jemaat-jemaat yang ada di sektor 3 ini Tuhan. Engkau yang boleh melihat keluarga lepas keluarga, pergumulan di setiap keluarga lepas keluarga. Biarlah Tuhan yang mau hadir bagi keluarga kami Tuhan. Menyembuhkan yang sakit, memulihkan hati yang sedih, menghiburkan hati yang sedih. Bahkan Tuhan yang mengetahui setiap pergumulan yang kami hadapi, kerinduan yang kami inginkan. Ajar kami untuk berserah kepada-Mu Tuhan. Ajar kami untuk percaya di dalam nama-Mu ada jawaban yang tepat, indah pada waktunya. Agar iman kami tidak pudar, bahkan kami tidak mandolei, tetapi kami tetap teguh beriman kepada-Mu. Sampai Tuhan yang boleh jawab indah pada waktunya. Sembari kami menunggu Tuhan, tolong kami untuk tetap bersyukur kepada-Mu. Dan kami juga mau berdoa secara khusus untuk Inang Mama Bevan yang kami bersyukur beberapa hari lalu sudah menjalani operasi melahirkan anak yang keempat. Terima kasih pertolongan Tuhan yang luar biasa untuk Inang ini Tuhan. Biarlah semakin hari Tuhan yang boleh menolong masa pemulihannya, Tuhan yang boleh memberkati pertumbuhan daripada bayi kecil yang baru hadir di tengah-tengah keluarga mereka ya Tuhan. Terpujilah nama Engkau Tuhan, kami juga mau berdoa untuk seluruh anak-anak kami yang ada di sektor 3, mulai dari yang bayi, balita, batita, bahkan yang sudah usia sekolah. Tuhanlah yang terus memberkati kehidupan mereka, masa kanak-kanak mereka, sehingga di dalam masa anak-anak kami ini Tuhan, mereka boleh mengenal Tuhan, mereka boleh hidup takut akan Tuhan, mereka rajin beribadah, bahkan mereka boleh menghormati orang tua, orang tua, terlebih menghormati Engkau ya Bapa. Dan kami bersyukur sampai hari ini Tuhan yang boleh menolong, bahkan memimpin mereka menjalani ujian akhir semester. Bahkan biarlah Tuhan, kami percaya Tuhan yang memberkati semuanya itu. Karena kami yakin anak-anak Tuhan adalah kepala, bukan ekor. Dan mereka boleh mendapatkan nilai yang terbaik. Terima kasih Tuhan, kami juga mau berdoa untuk pemuda-pemudi, di mana rencana retreat mereka yang akan diadakan mulai dari tanggal 12 Juni nanti hingga berakhirnya, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Dana yang mereka perlukan yang masih kurang, kami yakin dan percaya Tuhan yang menolong, mencukupkan agar setiap rencana ini, pelayanan ini Tuhan, boleh Tuhan yang turut campur tangan dan nama Tuhan yang dipermuliakan. Persiapan demi persiapannya Tuhan, bahkan setiap orang yang mengambil bagian di dalam pelayanan retreat nanti, kami berdoa kepada-Mu Tuhan yang membekali dan menolong memberkati mereka. Terima kasih Tuhan, kami juga mau berdoa untuk persiapan ibadah hari Minggu nanti. Tuhan yang boleh memberkati setiap hamba-Mu yang boleh mengambil bagian. Tuhan juga yang boleh memberkati setiap persiapan-persiapan latihan yang sudah dijalani, agar ibadah raya 1 dan 2 boleh berjalan dengan lancar, tidak ada kerusakan, tidak ada kendala, dan semua yang kami berikan pelayanan itu untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan Tuhan memberkati agar setiap jemaat-jemaat Tuhan boleh berbadan sehat, boleh semangat berbondong-bondong datang ke rumah-Mu untuk bersama-sama memuji, memuliakan nama-Mu. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk Bapak Pendeta Jack Andre Saragi bersama Inang. Tuhan yang memberkati pelayanan hamba-Mu ini di tengah-tengah jemaat Resort Kalimantan Barat. Tuhan yang boleh memberikan kekuatan, kesehatan, hikmat, makrifat, sehingga pelayanan yang mereka lakukan boleh berdampak, boleh menjadi sukacita hatinya Tuhan, dan kami setiap jemaat boleh diberkati. Apa pun yang jadi kerinduan bagi keluarga hamba-Mu ini Tuhan, Engkau juga Allah yang boleh turut campur tangan dan menjadikan itu semua indah pada waktunya. Kami juga mau berdoa Tuhan secara khusus untuk Bapak Pendeta Devri Judika Purba bersama keluarga. Terima kasih pertolongan Tuhan yang luar biasa bagi Bapak Pendeta, di mana sudah dinyatakan lulus dan akan melanjutkan kuliahnya Tuhan di Yogyakarta. Biarlah ya Tuhan, di setiap rencana, kerinduan, atau apa pun yang sudah disusun oleh Bapak Pendeta bersama keluarga, Tuhan, kiranya Engkau mau turut campur tangan. Tuhan yang boleh memberkati, Tuhan yang boleh mencukupkan, Tuhan yang memampukan, sehingga rencana hamba-Mu dan keluarganya Tuhan, tetaplah semuanya ini hanya satu tujuan, mempermuliakan nama-Mu saja. Terima kasih Bapa, apa pun yang menjadi kerinduan dan cita-cita keluarga ini Tuhan, kami berdoa kepada-Mu Tuhan yang menolong dan memberkati. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik, inilah doa syafaat kami Tuhan, yang mau kami hanya peralaskan ke dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Puji hita ma Tuhanta. Humbani doding Haleluya nomor 137, ayat 1 das hubani ayat 3. 137, ayat 1 das hubani ayat 3. Sadokah Jesuskin mangkasomani Ahu, maporus holso-holsoki, sai bani mandoa. Parmahan Jesuskin, biri-biri ni Ahu, itogu-togu Tonduy, seng be marmara. Ringkot ayat 3. Sai ipatudu Ahu bani hasonangan in, iiring-iring Jesus Ahu mardalan laho hujin. Ya, pasada hita uhurta, tonggoh hita. Jahowa Naibata Bapa na i surga, marulak-ulak hanami mandilo goran-Mu na mapansing in tongon Tuhan, malas tumang uhurnami bani idop pakon holong ni atei-Mu, na totap idaihon, na totap ijalohon hanami bani pargoluhannami. Ronsi das bani panorang on, ibere Ham ope jantung na tetap berdenyut, hosah na tetap berhembus, ronsi haganupan angkulanami, boi ope bergerak tongon Tuhan, sedo halani gogoh kuasanami, sedo halani pambahenannami, tapi haganupan in halani holong-Mu na banggal in, kasih-Mu na luar biasa idaihon hanami bani kehidupannami. Malas tumang uhurnami, terlebih tongon Tuhan bani parjumpahannami pakon ni Tuhan marhitei acara partonggoannami bani panorang on, huria ni Tuhan na adong i jemaat sektor 3 on. Malas tumang uhurnami tongon Tuhan, haganupan acara partonggoannami, pamujionnami, tonggonami, holong ma atei-Mu tongon Tuhan, maidop ma Ham, gabe hamuliaon ma in haganup bani goran ni Tuhan. Bani haganupan hasomannami, huria ni Tuhan, anggota sektor 3 na domma menyempatkan diri boi hadir roh bani acara partonggoan bani sondahan on. Malas tumang uhurnami manjalo sidea tongon Tuhan. Halani ihasomani Ham do sidea, iramoti Ham do sidea bani pargoluhan ni sidea, kehidupan ni sidea. Totap do hanami mangelek mangindo hu Bamu tongon Tuhan, ase bani ari-ari na sihol roh on ope, bani ari na mangihut, tetap ma hasomani Ham haganupan huriamu, huria na roh i sektor Tojo. Pasu-pasu Ham hanami ibagas pargoluhan nami, ibagas horja nami, aha pe na ihorjahon hanami, marpasu-pasu Ham tongon Tuhan. Terlebih hanami martonggo mangindo mangelek mari Tuhan, bani keluarga Bapa Pendeta nami, pakon inang ronsi haganupan niombah, bani pelayanan pangidangion ni Bapa nami, Pendeta nami on, ase hasomani Ham, pasu-pasu Ham ma tongon ia Tuhan ibagas pangidangionni, ibagas pelayananni, ronsi bani haganupan aha pe sininta ni uhurni, rencana na dob itetapkon Ham bani kehidupanni, marpasu-pasu ma Ham tongon Tuhan. Janah tongkin nari sihol ma i ujung hanami haganupan rangkaian ibadah nami. Porini tongkin nari bani na sihol mulak haganupan hasoman nami anggota huria hinaholongan ni uhur ni Tuhan, na boi hadir bani panorang on, bani pardalanan ni sidea holi mulak tongon Tuhan, Ham ma na mangiring-iring mamasu pardalanan ni sidea, padaoh Ham basapat. Taruhkon Ham sidea hu rumah ni sidea ibagas na hurang jorgit, pajumpah pakon ni keluarga haganupan, gok ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan. Ampe tongon Tuhan, ra do mardousa hanami, bani parsahapon ampa parlangka nami, pe motop pe pingkiran nami, na lang talup i lobei-lobeimu, ampuni Ham hanami bani haganupan in Tuhan, ase talup tongon hanami, gabe ampean ni pasu-pasu, na sihol ope ondoskonon-Mu tongah-tongah nami marsada-sada. Jalo Ham ma hanami tongon Tuhan, pitah ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus do hanami martonggo, martarima kasih. Amen. Sonari patubutu hita ma galanganta. Dob salosei manoding, masuk ma hita na bani tonggo panutup. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 288, 288 ayat 1 das hubani ayat 3. Jesus na pagoluhan, bahen podomanku sorga, sihol marsada dagingki, Ham ma mangolu lawahi, sihol marsada dagingki, Ham ma mangolu lawahi. Sai sasap Ham ma dousangki, sai jaga Ham podomanki, parorot Ham ahu borngin on, sai jaga Ham ma ahu tongon, parorot Ham ahu borngin on, sai jaga Ham ma ahu tongon. Ganup na laho managou ahu, baapui pe padaoh Ham, kehamatean na sompol, padaoh Ham ma i tongtong, kehamatean na sompol, padaoh Ham ma i tongtong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadiaron ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa bani hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangahap, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma banta haganupan. Horas, horas. Horas, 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 horas. Iya, iya. Iya.